ten du sai hte maren, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau na, hkumhkrang mi masum shajin de, nawku hpawng de hkrit shang wa ga. Chyum laika kajawm ni ngai hti na nngai, Shakawn Kungdawn 95, wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangoi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Kabu gara let, kungdawn let, shi a chyinghka de sit shang sa wa ga nga, mungga nga ai hte maren anhte yawng rasap let, asak hkrung ai Karai hpe chyeju dum ai myit masin hte, hpung wa na hpe mahkawn shakawn let, dai ni na, nawku ai lamang hpe myit masin hkyen lajang let sit shang sa wa ga. Chyeju dum ai myit hte shi a chyinghka de shang ga, kungdawn let shi a wun de shang wa ga. Ya ten hta dai ni, anhte na la na mungga, da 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 da, anhte yawng a mungga hte jawm hti hkam la ga, Shinggyim gaw shinggyim ga ka da ai re. Mu jang yawng jawm hti ga, Mahte laika daw 7, 15, 16. Gawraw wa mahta e, ya sha na, jahkyaw ni yawng kaw na, ngu hti ngu hte, anhte kaw sa du ai myitkying masu ni hpe koi la mu, shanhte a si hte shanhte hpe chye lu na rai nngai. Yu hkun hta na si si, lau hkun hta na si si, la lu a ni? Yu wa sai. Ya ten hta anhte dai ni la na na, chyum mungga hpe, wenyi chyaw chyat hte anhte kanu kawa sara kaba Reverend Doctor Latup Jauhkawng kaw nna, htai dan na, tsun dan na ten re. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw anhte a lu ai nhtoi, chyeju hte hpring tsup ai nhtoi, Madu Yesu Hkristu si du hpe dang nga kau nna, hkrung rawt ai nhtoi, anhte hpe e yubak ngarai kaw na hkrang shaw la nhtoi, dagam dala mahkra kaw na hkrang shaw la nhtoi, Satan a lata kaw na hkrang shaw la nhtoi, ngarai mung kaw na hkrang shaw la nhtoi rai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shakawng ai nga ai. 2017 ning rai sai. Jahtum nhtoi ni wa magang ra ai ten ladaw re. Dai re majaw gaw, anhte sadi maja nna asak hkrung na matu mana maka ahkyak ai ngu hpe e, dai ni mungga kaw na n-gun jawm la ga. Dai ni lata tawn da ai ga baw a, ga baw hpe anhte rau sha jawm hti yu ga. Myihtoi masu ni hpe koi ga mu. Watch out for false prophets. Kalang mi bai hti yu ga. Myihtoi masu ni hpe koi ga mu. Kadai tsun ai ga rai nga yang, Yesu Hkristu shi nan yu htet da ai ga re, Yesu Hkristu a n-gup kaw na pru ai ga nan re. Dinghta mungkan ga de lai wa sai shaning 2000 ram ten ladaw hta, Madu Yesu Hkristu gaw yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la ai magam bungli galaw na matu du yu wa sai. Hkye hkrang la magam bungli sep kawp galaw ngut kau ya sai. Mauhpa chyeju kaw anhte asak hkrung taw nga rai saga ai. Shi hpe kamsham ai ni yawng hte gaw chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam kaw rai sai. Dagam dala kaw na anhte lawt lu sai. Si kaw na lawt lu sai. Htani htana asak lam kaw anhte hkawm taw nga ni re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law, ngu na chyeju dum ai ga hta jan na kaga tsun na lam anhte hpang nga sai. Hpa majaw rai ta nga shaloi, Karai Kasang gaw lai wa sai shaning 2000 ten hta, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jai lang nna, hkye hkrang la ai magam bungli sep kawp nan galaw ngut kau ya sai, ngu ai hpe anhte chye na sai, anhte hkawn hkrang sai, anhte hkap la sai re majaw, Madu Yesu Hkristu hta anhte makam masham lu la sai ngu re. Dai makam masham a marang e chyeju hte sha, htani htana asak anhte lu la sai, hkye hkrang la gaw du lu re. Dai hpe anhte yawng hte kamsham ai hpung masha yawng gaw chye na hkawn hkrang nna anhte asak hkrung na matu ahkyak ai re. Rai yang, dai ni anhte galaw sa wa na lam gaw, kamsham ai hpung masha ni, Yesu Hkristu a sape ni hpe nup htet da hte maren, nanhte gaw pru sa nna, kabu gara shiga hkaw tsun dan mu. Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai tim langai a maning tsang hta hkalup jaw nna, Yesu Hkristu a sape shatai mu ngu ga re. Dai majaw, sasana bungli galaw lam hpe kadai pat shingdang lu ai n re. Anhte Tokyo Jinghpaw Pawng buga hkalup nawku hpung mung, sasana galaw lam hpe n pat shingdang ga ai. Madu Yesu Hkristu nup htet ai the Great Commandment hte the Great Commission hpe anhte hkrak sha anhte hkap la kamsham ai nawku hpung re. Rai timung, sasana galaw na matu pru sa mu nga shaloi, Satan a sape sa tai na matu Karai Kasang ahkang n jaw ai. Sasana galaw na matu she re wa, pru sa mu nga shaloi, nanhte Satan a sape sa tai mu yaw, ngu na Yesu dagu n htet ai. Dai majaw sadi maja na matu re. Dai ni ya ndai anhte kamsham ra gaw, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de bai lu wa na, aten ladaw ni wa sai. Madu Yesu Hkristu bai yu wa ai, ya bai yu wa ai shaloi gaw, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu du yu wa n rai sai. Shi hpe kamsham ai ni hpe rawm la nna, n kamsham ai ni hpe ngarai mung jahkrat na matu, dawdan na matu du sa re, ndai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw gaw, jahtum nhtoi du wa magang ra ai ngu ai hpe anhte shinggyim masha yawng hte kamsham ni kalang ta chye na ra ai. Jahtum nhtoi gara hku du wa na ngu ai shaloi, ahkyak ai lam law law mauhpa lamik kumla gara hku madun na ngu hpe tsun dan ai. Madu Yesu dinghta mungkan ga kaw naw nga taw nga ten daw hta, shi a sape ni Yesu hpe san ma ai. Madu e, jahtum ninghtoi gaw galoi rai na ta? Dai ninghtoi galoi rai na ta, ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shi nan pyi n chye, kadai chye rai, sumsing ni Kawa Karai Kasang shi chye re. Dai majaw nanhte gaw ready nga nga mu. Rai timung, jahtum ninghtoi du wa na matu lamik kumla ni gaw ndai hku, ndai hku rai na yaw, ngu ai hpe shi tsun dan ai. Dai lamik kumla ni hpe anhte yu shaloi, dai ni na ten ladaw hta, dai lamik kumla ni byin taw nga sai hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw sadi maja nna nga na matu ahkyak dik htum re. Dai majaw dai ni na mungga kaw yu ga, anhte hpa baw mu lu ta nga yang, kraw lawang hta e amya sha na jahkyawn myit rawng nna, sagu hpyi hpun let, shanhte kaw sa du ai myihtoi masu ni hpe koi gam mu, ngu nna Madu Yesu Hkristu gaw Mahte daw kaba 7 kaji 15 kaw ndai lam tsun da sai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam kaw gaw, sadi maja na ten ladaw re. Mungkan shinggyim masha rai nga ga ai rin majaw gaw, masha gaw tinang a shawng lam hpe tau chye mayu ai. Ngai hpawt de hpa baw byin na, tau chye mayu ai. Ngai kadai de lu hkungran na kun, grai chye mayu taw ai. Aten ladaw n du shi kaw na hpa baw rai taw rai, chye mayu taw ai. Nye madu jan kadai rai na kun, grai chye mayu taw ai. Nye madu wa kadai rai na kun, grai chye mayu taw ai. Hpawt ni hpa byin na kun, grai chye mayu. Masha ni chye hta grau nna, dai hpe e chye jang, ladawng ni jat wa zawn hkam sha hku rai nga ai. Dai majaw shinggyim masha gaw, shawng e galoi hpa baw byin na ngu hpe grai shakut ai. Gade shakut timung shinggyim masha ni gaw, shawng na lam hpe chye lu n re. Chye mayu ni gara hku galaw ra nga yang, gumhpan hpan ai, gumhpan nga chye gaw i, bidin let hkana nga toi nna e, na madu jan dai wa rai nga ai, nang dai gaw hpa baw byin na re, hpa baw byin na toi ai. Shanhte masu ai sha re, hpa n chye, shinggyim masha re, yawng hpe chye gaw anhte kamsham ai sumsing lamu hte ginding aga, hkrung hkrung tum tum a gara hpe hpan da Karai Kasang shi chyu sha chye ai. Dai majaw shi hpe anhte kamsham jang gaw, anhte a asak hkrung lam mahkra Karai Kasang a lata kaw re, shi chye ai, shi lajang na ra ai. Anhte a matu mai kaja dik shi lajang sai ngu na kam sai hpe, myi hte mu lu timung kam taw nga gaw, a lu ai magam bungli re. Dai ni anhte i kam, anhte a lu ni rai sai. Karai Kasang a mauhpa chyeju lu ni re. Dai hpe wa masha ni hta e dawng mi jan mayu nna hpa baw galaw mayu rai. Myihtoi htoi mayu ai. Kai, myihtoi htoi sai. Ya myihtoi htoi na hpe e, Chyum laika kaw myihtoi htoi na hpe tsun ai, anhte hkap la ga ai. KBC mungkan gaw, hkalup mungkan gaw, myihtoi htoi hpe hkap la ai. Rai timung, Chyum laika kaw rawng ai mungga mahkra hpe anhte gaw hkap la ai. Rai timung, anhte hkalup hpung hku rai nna e, ndai Chyum laika hpe hta rawng ai yawng hte hkap la timung, nkau mi hpe anhte practice n galaw ai, n shaman ai, i sang lang ma rai, practice n galaw ai. Ga shadawn tsun yang, myihtoi htoi ai bungli hpe anhte practice n galaw ai. Hpa majaw, nshan kaw gau ai hte bung ai re majaw, grai sadi ra ai. Anhte Yesu Hkristu hpe garai n kamsham shi shaloi, ji jaw nat jaw prat gaw anhte ji woi ji wa ni yu hkrat wa ai. Dai aten ladaw kaw na myihtoi ni nga sai, nat myihtoi ni nga ai. Tsun mayu gaw, chyoi pra ai wenyi hte myihtoi mai htoi ai hte maren, nat hku rai na mung myihtoi mai htoi ai re majaw gaw, ndai lam gaw, myihtoi kaw madung dat nna sa wa rai jang, atsawm madat na yaw. Hpa majaw rai ta? Ndai zawn re na e, myihtoi kaw mahtang madung dat nna sa wa jang, nshan kaw gau ai hte bung ai. Ndai de mai hkrat mat, ndai de mai hkrat mat ai. Chyoi pra wenyi myihtoi htoi sai law nga nna kamsham na hkan nang, hkan nang, hkan nang re gaw, n chyoi pra ai wenyi hte lup rai nna e, sa htoi sai kaw na gaw, n re de dun bang mat wa na, mungkan ntsa kaw e, masha law law hpe e, woi jasum ai, woi hkrat sum shangun ai, woi si shangun ai magam bungli ni law law byin wa ai hpe, anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte hkalup mungkan gaw hpa baw galaw lang a, myihtoi htoi hpe anhte practice n galaw ai. Ndai hpe sadi ga, Tokyo Chyum Hpawng buga hkalup nawku hpung masha ni, ndai nawku hpung a saten mung dai hku re. Chyum laika kaw rawng ai hpe anhte langai mung n ninghkap ai. Rai timung, hkap la ai hte practice galaw ngu gaw kaga ga re. Hkrit tsang ra daw hpe anhte sadi ai, ndai gaw n shut ai bungli re ngu na, dai hpe e tsun yu. Nambat lahkawng, anhte practice n galaw ai. Ada htang, anung htang ngu tsun ai. N chye na ai ga law law shiga ai, n chye na ai ga chyoi pra ai wenyi hte mung mai shiga ai, n chyoi pra ai wenyi hte mung abrawk shangun ai. Shaloi ndai hpe anhte practice n galaw ai, hpa majaw n galaw ai. Dai hpe practice n galaw ai ngu lachyum gaw, hkrit tsang ra ai lam byin chye wa majaw re. Chyoi pra ai wenyi e she, ga, n chye na ga grai chye shiga nga na, dai hpe e emphasize galaw na, dai hpe grai madung dat nna galaw mat wa rai jang gaw, dai n chye na ga n chye shiga wa gaw, born again n byin ai re, ngu nna e accuse galaw wa ai. Dai gaw kaja nga gaw, chyeju kumhpa law law kaw na langai sha re. Dai langai hpe sha anhte madung n mai dat ai. Dai re majaw gaw, n re gaw, n byin wa na matu, anhte sadi ai. Dai n chye na ai ga law law shiga gaw, chyoi pra ai wenyi hte mung shiga ai. N chyoi pra ai gumlau na na wenyi hte mung, grai chye abrawk ai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw gara tsun a ta nga yang, n chye na ai ga, mun mun sen sen, nbung ntsa kaw e, rawt kau na malai chye na ai, n-gun lu la ai ga hkaw langai lahkawng shiga yang grau n mai ni, nga na n-gun dat ai. Mungga kaw na hkan ai ga re. Dai ni anhte nawku hpung gaw, hkalup nawku hpung re, TKBC, Tokyo Kachin Baptist Church re. KBC a nawku hpung ngai mi rai taw re majaw gaw, ndai hku tsap taw nga re hpe, anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hte hkrak sha rai nna, chye na ga, hkawn hkrang ga, htawm hpang de hpung up ban n shadum ai lam, galoi n tsun u ga, sumsing lamu du hkra hpung up wa gaw shadum sai yaw ngu ai lam sakse hkam ra na re, ndai hpe tsun taw nga ai. Dai ya, hpa majaw ndai lam byin wa na re ngu hpe, Madu Yesu tsun ai hpe ya naw tsun na, ya dai gaw, Mahte daw kaba reference kaw bang da ai, 7 kaji 21 hte 23 kaw rau sha jawm hti ga. Grai lawan ai hku rai sha, angwi sha hti na yaw, grai. Ngai hpe Madu e, Madu e, nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai. Sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Dai shani e, Madu e, Madu e, na a mying hte anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a mying hte nat hkrawt kau nna, na a mying hte magam amu law law shachyen saga ai n rai ni, nga nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. Dai shaloi e, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw na pru mat wa mu, ngu nna ngai shanhte hpe tsun na mawe ai. Kadai tsun ai ndai? Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga re. Kasa Pawlu tsun ai n re. Yesu Hkristu shi n-gup kaw na nan pru ai mungga hpe ya ginlen taw nga ga re. Hpa majaw ndai re ta nga ai? Ndai lam hpe yu ai shaloi, Madu e, Madu e, ngu nna e, nye myit ningsang hpe gang taw nga ai ni yawng hte gaw, sumsing mungdan shang lu na n re da. De lachyum gaw, kamsham ai ni mahtang she Yesu hpe gara hku tsun ai rai? Gara hku tsun ai rai? Madu e nga, gara hku tsun ai rai? Madu e nga tsun ai rai. Tun Madu e nga tsun ai, n kamsham ai gaw Yesu hpe Madu e nga na i? N nga ai. Dai majaw gaw, kamsham ngut sai ni kaw e agung alaw shang nna, gumlau nat shang nna, Yesu Hkristu n ra sharawng awng ai hku rai nna, galaw mat ai ni lawm chye ngu hpe ndai kaw shadum taw nga ai. Dai ni kamsham sai, wenyi su rawt sai ngu ai ni kaw nan e, n chyoi pra wenyi shang nna ndai magam bungli galaw na re hpe ndai shadum taw nga ga re. Shaloi, shi sape ni gaw, Yesu hpe e dai shaloi san masai. Aga, Madu e ra, anhte gaw na myit ningsang hte, kadai myit ningsang rai? Yesu Hkristu a myit ningsang. Myihtoi mung htoi saga ai la, gara hku da? Myihtoi htoi sai. Tun myihtoi mung grai jaw le, nga, ne, myihtoi mung htoi saga le nga. Rai timung, myihtoi htoi shagu jaw ai e nai. N chyoi pra wenyi hte htoi ai. Ndai hpe dum ra ai. Mi tsun sai le, nat myihtoi mung htoi sai nai, myihtoi htoi saga le, myihtoi htoi shagu hpe n mai kam ai ngu ndai kaw mu lu ai. Na myit ningsang hte nat hkyawt kau nna la, nat hpe mung hkyawt kau sai, nat hpe e gawt shale kau ai da. Nat hpe mung Yesu myit ningsang hta gawt shale kau saga ai le, anhte gaw Karai Kasang a bungli, na bungli she galaw ga ai le nga na, shanhte san na ma ai da. Matut na nawng a, na a mying hte hpa baw da, magam amu law law shachyen saga ai n rai ni? Na magam bungli anhte galaw saga ai le nga. Hkristan ni n rai yang galaw na i? N galaw ai. Hkristan ni kaw nat mai shang ai ndai tsun taw nga ai. Nat myihtoi mai htoi ngu hpe tsun nga ai. Dai majaw sadi na maja na nga mu ngu ga, tara hkaw sara ni kaw nan nat shang, shang na, yu ndai hpe re. Dai majaw ndai lam byin taw hpe dai ni anhte sadi ra ai. Nga nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. Yu, Yesu hpe dai hku tsun na ma ai. Dai shaloi Yesu gara hku tsun na rai, mahtai jaw na rai. Ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, Yesu chye i? Yu, Yesu Hkristu chye ai ngu gaw, nang ngai galaw lam mahkra gaw, Yesu Hkristu a myit ningsang hte galaw lam mahkra she Karai Kasang sawn ya ai. Tinang popularity byin na matu, masha hta ladawng mi jat wa na matu, shakut ai lam mahkra gaw kaman mi la rai. Gade shakut ai rai timung, Karai Kasang n sawn ya. Nang grai shakut ai, ngai grai shakut ai nga shakut shadu taw nga timung, tinang a popularity, tinang a mying dan hkung na matu, arawng sadang a matu galaw lam hpe Karai Kasang n chye ya. Yu, dai ni anhte hpe shadum taw nga ga re. Dai ni na nhtoi hta e myihtoi masu ni du ai. Nanhte anhte chye sa na re. Ya, re i n re i hpe ndai npu kaw naw yu na re. Dai ngut ai hpang e ngai dai hpe shadum na, anhte sadi na matu re. Mungga madat ni yawng hte, gara mungdan kaw du taw nga ni rai timung, video hte yu taw nga ni yawng hte, jahtum ninghtoi du wa magang ra ai re majaw, ndai myihtoi masu ni hpe sadi maja nga na matu, agam nga na matu i, ndai lam hpe e, ya shadum taw nga ga re, koi gam na matu ndai hpe tsun ai ga re. Ya daw kaba 24, Mahte daw kaba 24, kaji 23 kaw na 27 hpe anhte rau sha bai hti u ga, rau hti na. Dai shaloi e, masha langai ngai, yu mu, nang e shing n rai, dai yang e, Yesu Hkristu nga nga ai, nga nna nanhte hpe tsun myit yang gaw, nanhte hkum kam myit. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi hte rai timung, paw pru nna, lata la sai ni hpe pyi shadam lu yang, shadam kau lu hkra, lamik kumla hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Yu mu, ngai nanhte hpe tsun hkap da ni ai. Dai rai nna, shanhte gaw, yu mu, nang mali hkan e shi rai nga ai, nga nna tsun ma timung, nanhte hkum sa pru myit dit. Bai, kawkata hkan e shi rai nga ai, nga ma timung, hkum kam myit. Kaning rai nme law, ninghkap gaw sinpraw maga de gala nna, sinna maga du hkra, htoi pru ai hte maren, dai Masha Kasha a bai du ai gaw rai na ra ai. Ndai gaw Yesu Hkristu du sa wa na ten, gara hku rai na hpe Yesu Hkristu hkrak sha tsun da ga re. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de bai du na gaw, chyeju gun jaw na matu rai sai ya. Ya bai du sa wa na, Yesu lahkawng lang du sa shaloi gaw, mungkan shinggyim masha ni hpe chyeju gun jaw na matu i? N rai sai, hpa baw matu rai? Tara dawdan na matu du sa na re. Shi garai n du shi yang, kamsham na i, n kamsham na i, ndai lahkawng sha nga. Kamsham ai ni hpe hkye la nna, woi mat wa nna, n kamsham ni hpe ngarai jahkrat na aten ladaw re. Ndai aten garai n du shi yang, anhte myit mu tem si nga taw nga n mai, sadi maja nna nga ra ai. Karai Kasang a mungga ndai hku tsun ai re. Shaloi ya gaw jahtum nhtoi du wa sa na lu nga nna, kamsham ai ni yawng hte chye taw nga ai. N kamsham ni chyawm n na yu n ga, kamsham ni chye taw sai. Shaloi gaw dai de hkrai rai mat wa nna, kamsham ai ni rai sai lu nga jang she, Yesu Hkristu bai du yu wa na hpe yawng kam taw nga ai hpe, ahkaw ahkang la nna gumlau nat gaw, kamsham ai ni kata kaw e shi bungli galaw ai. I rai, Hkristu gaw lera yang kaw du taw nga e, sa yu ga, sa yu ga, nga nna tsun ai ni du wa na ta? Hkristu gaw, gara, le nang mali kaw du taw nga ai, hkum pru mi. Hkristu gaw le nhku kaw e nga taw nga ai, sa yu ga, sa yu ga, nga na nanhte hpe gunglau na ra ai, hkum kam mi. Hpa majaw n mai kam ai rai? Kam na hku rai nna e shanhte galaw dan na re ta? Matsu ai Hkristu hte ngu, matsu ai Hkristu ngu Antichrist ngu tsun ai, Antichrist. Yo, anti nga British ni gaw anti, American gaw anti nga i, Christ. Hkristu, Anti-Hkristu nga i, du na re. Matsu ai myihtoi hte rai timung, yu, matsu ai myihtoi htoi na pru wa na ra ai. Ya nkau mi shadu na, myihtoi htoi grai jaw gaw, dai majaw ya anhte lamik kumla pyi mu ai nga. Lamik kumla magaw, Yesu Hkristu shum tsun ai, htaw gumlau nat pyi madun nga, n re i? Lai wa sai ten hkan e anhte hpung masha ni nkau mi lawng pat ai ni mung, mauhpa lamik kumla, grai mu na galaw ma ai. Japan mungdan gaw shawng nnan du ai shaloi, Chyum laika woi adup ai majaw, du lu ai nga na mauhpa lamik kumla de du ni grai law ai, i mau ma ai. Ya bai rai sai. Ya dai hpe ya tsun mat wa na, anhte sadi ra ai lam, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, dai hku n re, mauhpa lamik kumla madun shagu ndai rai sai, n mai kam ai. Chyum laika de nhtan shai gaw, jashut re, anhte n lu hkap la ai. Ya nang gaw mu yu ga, Madu Yesu Hkristu du yu wa gaw, gara hku rai na ta nga shaloi, myihtoi gaw, sinpraw maga de galam dat ai shaloi, sinna maga kaw du hkra kalang ta, aten langai mi hta sha i mu ai. Mu ai hte maren Madu Yesu Hkristu du yu wa na gaw, nang mung chye na, ngai mung chye na, Japan kaw nga wa mung chye na, America kaw nga wa mung chye na, mungkan ting aten langai mi kaw sha chye na. Dai majaw gaw, n chye dat ai ngu gaw n nga, kamsham ai ni gaw Madu Yesu shalun la hkrum sa na, n kamsham ai ni gaw ngarai mung i hte rai na ra nga gaw, gara hku di na, n chye gaw gara hku n mai nga. Dai majaw anhte gaw Yesu Hkristu nang kaw du taw nga law, ya hkaw htaw du taw nga law, ya htaw kaw e lamik kumla madun ai la, shum hkan gat nang ngu ta. Masu magaw ai lam re, anhte gaw Yesu Hkristu hpe teng sha hkap la kamsham jang, shi sharawng awng ai hku, ya galoi rai timung, dai ni woi jang mung ready, hpawt de sa woi jang mung ready, hpawt ni, hpawt ni din, hpang shata galoi rai timung ready, sumsing mungdan lung na matu ready she maja taw nga mu. Hkristu masu ni hpe shum hkan kam mu na. Dai majaw tinang gaw n chye na, dai hpe hkan gat hkawm re shaloi, ngai n chye na galaw kau gaw, o ya na mungkan gaw, mungkan tsa kaw e jahtum ninghtoi Antichrist a kazik gade re la aw? E, kru kru re gade la ta? Masum re la. Dai hpe hkan kayat taw nga ni, hkalup ni woi hkam re ni kaw e sa hkam, n du hkam yang n mai, kazik n du dawk yang n mai nga na e, yup tung hkan du hkra hkan gat hkawm ni, n mai galaw ai. Sadi na matu ndai tsun ai. Ngai n chye majaw galaw kau sai, nang kazik dawk ngu law grau di sa na. Ndai hpe sadi ra ai. Ya ndai gara hku re hpe ngai naw tsun na, anhte ndai ya lai wa sai Golden Week kaw e byin ai masa hpe ngai tsun dan na. Golden Week kaw e Htun Htun ngu langai mi du ai ga, nanhte chye i? Htun Htun nga chye i? Myen la re da, mahkawn hkawn sha da, ngai daram chye, daram sha chye ai. Mahkawn hkawn ai ngai shi mahkawn mung ngai n madat yu ga, shi hpe mung n chye, shi galoi Yesu hpe hkap la mung n chye ai, shi gara nawku hpung kaw na hpung masha re mung n chye ai, gara nawku hpung kaw hkalup hkam ai mung n chye ai, gara Chyum jawng kaw lung awng la mung anhte n chye ai. Gara nawku hpung kaw na hpung up sali dang dat ai mung n chye ai. Sasana sara ngu na hkan da mung n chye ai. Layman sha re dai hpe chye ai. Dai wa kaw wa she, anhte hpung masha nkau mi gat nang ai da. Ya ndai gaw shadum ra majaw tsun ai ga le. Shi hpe ngai n chye, nye hpung masha ni dai kaw lawm na mung ngai n shadu ai, chye mung n chye dat ai. Anhte gaw KBC kaw na e Hkristan hpaji dap hku woi awn ai hpung sara 24 ting du na nang kaw e Golden Week Bible Study Camp anhte galaw nga ga ai. Dai kaw n lawm ai ni kaga de sa lawm rai nna e, nang kaw n du ni, hkalem ai kaw lawm mat ai. Ndai zawn re wa gaw, KBC ginjaw kaw na sara kaba 24 ting sa hpe gaw n kam, Chyum jawng n lung yu ai Myen la wa hpe she kam, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta si hkam ngut sai, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe raw kau sai. Dagam dala, nanhte a dagam dala kaw na mung lawt lu sai, si kaw na mung lawt sai, htani htana asak jaw sai, ngu ai hpe wa, Yesu pyi mahkra raw kau sai ngu hpe, Myen la wa raw jang she dagam dala kaw na lawt na i? Myit ai lam gade jaw ai rai, nanhte myit yu, gade shut ai ngut ai hpe anhte chye ra. Htawm hpang de hpung wa n shadum shum tsun. Karai Kasang a man kaw hkrak sha sakse hkam na re. Kei ya ndai lam byin na, byin sai. Dagam dala kaw na lawt mayu ai. Dai majaw shi ndai la wa gaw jashut re ngu nna ngai ndai kaw na, pulpit kaw na hkrak sha tsun taw nga ai. Hpa majaw tsun kwi rai. Dai zawn re shiga, mawng pru wa re shaloi, Facebook kaw e majoi shalun tawn jang, hpung masha ni kaw du pru wa sa gaw. Sara na hpung masha ni mung lawm nga nga jang, htawng gaw sakse hkam nu, gara nawku hpung na re, TKBC nawku hpung na nga, hkam ai nu law law. Hpung up sara shangun dat ai, no, hpa majaw dai hku tsun ai. TKBC nawku hpung nang gaw sharin hpawng galaw taw nga. Htawra de galaw anhte TKBC hte lung wa n seng ai. Chye mung n chye ai. Ndai hku re. Dai gaw dai hku sa hkam jang, dai hku rai na mu taw jang, mungkan ting na hpung wa gaw du wa. KBC ginjaw kaw na amu madu mungga san san wa sai, laika du wa sai. Nanhte GKBC hpung masha ni mu ai, ndai gaw fake re i nga, atu re i, teng sha re i nga, laika du taw ai, ga. Shaloi gaw, video clip mung ngai kaw du wa sai. Video clip du wa shaloi, hpa baw mu ta nga shaloi, America ga na shara shagu kaw na du wa shaloi, hpa baw ta, dai la wa gara hku kam ai hpe mu nga ai, shi gara hku hkaw rai. Yesu Hkristu gaw, Yesu Hkristu gaw shi a kanu a hkritung, Mari hkritung kaw na shangai wa majaw, yubak dagam dala hte shangai wa re na, ndai nan gumlau nan a ga rai sai. Dai majaw shi gaw dai Myen la wa kaw shang ai wenyi gaw chyoi pra wenyi gaw n re, gumlau nan a wenyi rai sai. Ndai hpe hkrak sha chye ra. Dai majaw she shi gaw Yawdan hka kaw du nna, Yawhan a lata kaw hkalup hkam la ai re. Nanhte mung, dagam dala kaw na lawt na matu, Yawdan hka kaw hkalup hkam ra hku hkaw nga ai. Ndai hpe shut mu re, matsing da ga. Anhte TKBC nawku hpung gaw ndai hpe lung wa n hkap la ai. Ndai gaw gumlau nan a wenyi re. Gumlau nan a masha, mungkan masha ni hpe e kamsham ai ni hpe, Satan a kazik dawk na matu hkan galaw hkawm ai re, ndai hpe anhte dum ga. Kai, ndai yu ga yaw. Nambat lahkawng, shi tara naw hkaw ai. Video clip ngai naw du ai. Nanhte mu mayu yang ngai gaw ya du hkra nga. Gara hku tsun ai rai. Nawku hpung kaw e shang rawng taw nga ai gaw, dagam dala kaw lup taw nga re ta? Re i dai? Yaw. Dai gumlau na tara hkaw hpe tsun nga. Myen la wa tara hkaw ai. Dai kaw na gara hku rai ta? Dagam dala kaw na lawt lu na matu, nawku hpung kaw na lawan pru wa mi? Nawku hpung kaw na n pru ni yawng gaw dagam dala kaw lup taw ai ta? Nawku hpung gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hpawng de ai shara, Yesu Hkristu hkumhkrang rai majaw, Yesu Hkristu kaw na pru wa mi ngu na gang shapraw ai gaw gumlau nat i rai? Dai rai na shi bai tsun ai, ngai gaw 2007 ning kaw na gara nawku jawng de mung ngai n lung sai. Ngai kaw mahtang Karai Kasang shani shagu nawku jawng sa lu nga, sa nawku taw nga ai da. Gumlau nat n rai i dai? Anhte kamsham ai hpung masha ni daram sha pyi n chye ginhka ai i? Nanhte hpung up ni, nanhte a hpung up wa dai n tsun dan ai i? Lai wa sai shaning 2000 ten hta e, Yesu Hkristu hpe dat nna, yubak lu shinggyim masha mahkra, yubak dagam dala mahkra hpe gun nna si hkam ya sai majaw, dai kaw na lawt mat sai nga ai, n hkaw dan ai i? I hkaw dan ai rai? Hkaw dan sai. Na, n na yu ma i? Na yu ai. Ja ja tsun nga yaw, Karai Kasang a man kaw nanhte hkyung hkyung rai gaw, n di na. N hkaw dan ai i? Hkaw dan ngut sai. Karai Kasang sakse nga yaw, hpa majaw ndai hku byin ai rai. Dai majaw dai ni anhte gaw ding ding man man rai na tsun taw nga ga re. Hkalup hkam ngut sai hpung masha ni, yubak kaw n tsai la, anhte nawku hpung hku hkalup woi hkam ai, hkalup hpung woi hkam gaw, kawa ndai hku hkam ai re, nanhte matsing na matu. Lai wa sai shaning 2000 ten hta Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jen lang nna, yubak lu shinggyim masha mahkra hpe yubak kaw na hkye hkrang la magam bungli galaw ngut kau ya sai. Hkye hkrang la magam bungli tsep kawp galaw ngut kau ya sai. Dagam dala kaw na mung lawt lu sai. Si ai kaw na mung lawt lu sai. Satan a lata kaw na mung lawt lu sai. Ngarai mung kaw na mung lawt lu sai. Dai majaw ngai gaw Yesu hte rau si hkam sai. Yesu hte rau ngai lu makoi kau hkrum sai. Yesu hte rau sha bai hkrung rawt wa sai ngu ai maka kumla shapraw ai hku rai nna, shinggan sakse hkam dan ai ga re. Yesu Hkristu tsun ai, masha ni a man kaw ngai hpe n jin la wa, dai wa hpe sumsing kawa nye wa man kaw ngai dai wa hpe nyet kau na re. n jin la nga gaw, nyet kau wa hpe, nyet kau na re. Masha ni a man kaw, ngai hpe yin la wa hpe gaw, sumsing Karai Kasang nye Wa man kaw hpa baw galaw na da aw, yin la na re. Dai majaw, masha a man, shinggyim masha a man, Karai Kasang a man gaw, hkalup hkam ai ngu gaw, ngai gaw masha ningnan tai sai. Yesu hpe hkye hkrang la matu ngai yin la ngut sai majaw, ngai gaw hkalup hkam ai re, ndai hku hkam la sai re. Nye hpung masha ni re la, prat tup n chye n na yu la, gara kaw mungga madat shalai kau ma ai. N mau i dai, sakse naw hkam dan, mungkan de bai gap shalun, kaya kahpa ngu gaw, tinang a kaya kahpa hpe mungkan hpe e yawng ndai yu la mu law, ngu na hkan hpaw madun ai hte i bung ai rai. Dai galaw ging ai bungli yu. Dai ni anhte kaw ndai zawn e akunglau du taw ai. Sadi maja nga ga. Hkalup mung hkam ngut sai, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai Karai Kasang a myit ningsang hta hkam la ngut sai ni wa, dai Myen la li Myen wa a lata kaw e, gumlau nat wa a lata kaw sa hkam jang she, dagam dala lawt na i? Ndai hpe anhte myit yu na matu, grai myit yu ra. Dai majaw, ndai zawn e galaw lam hpe anhte TKBC nawku hpung gaw lung wa ninghkap ai. Anhte chye mung n chye dat ai, sawn mung n sawn ya ai. Ndai hpe anhte lung wa kachyi mi pyi tsap kawp n hkap la lu ai. Dai hku re ai. Hpa majaw n hkap la ai? Chyum laika hte nhtan shai taw. Chyum laika hte nhtan shai taw ngu gaw, ma kasha pyi chye le. Yesu gaw yubak hte shangai wa re nga sai kaw na gaw, ndai gaw gumlau nat rai sai ngu gaw, i mai chye rai? Dai hpe n chye nga gaw, gumlau nat e myit shakyaw shamak da majaw sha rai masai. Gumlau nat a dazik sa dawk la hte bung ai. Ya naw dawk la mayu ni nga kun? Sa dawk la ga. Sadi ra yaw, sadi maja na matu tsun ai. Gumlau nat dazik dawk la mayu nga i? Ke, n dawk la jang, ja ja tsun a. Dawk la mayu nga ni? N dawk la mayu sai. Dai majaw ndai hpe sadi maja ga. Ndai gaw, anhte tsun yang, sara dau hkawng gaw myit grai kaja majaw hpan tsun ai. Gara hku bai tsun ai, sara dau hkawng hpe pyi gaw, ahkang hpyi yu nna, mai ai nga na tsun ai la. Karai Kasang a man gaw sara dau hkawng galoi tsun yu ga, kachyi pyi n tsun hka. Anhte KBC ni galoi mung lahkawng lang hkalup n hkam ai, ngai lu tsun da re. Ya de sai, dai ni hpe san ai shaloi gaw, sara gaw lahkawng lang hkalup n mai hkam ai nga tsun ai majaw, hkang sara gaw sa hkam na mung bai myit ai. Hkang sara gaw member bai shatai kau na re majaw, dai gaw n hkam ai ga. Dai majaw, n shatai ai gaw, htaw gumlau nat lata gaw bai sa hkam. Mai galaw yin ai. Myit yu na matu yaw, tinang gaw masha ni hta dawng mi chyan mayu bungli, n mai galaw ai. Popularity matu n shawt ga. Wenyi tsu rawt tsu hprang nga gaw, Yesu Hkristu tsun ai mungga hta jan na n mai galaw ai. Yesu Hkristu gaw, "Go and make disciple all nation," chye nga. Nanhte gaw pru sa nna, masha yawng, amyu shagu yawng hte hpe hpa baw shatai mu da aw? Nye a sape shatai mu, nga she re. Ndai nawku hpung kaw na ni gaw pru sa nna n kamsham ai ni hpe, kaga mungkan masha Japan ni, hpa mi nga, Myen ni hpe mung yawng hte hpe, mungkan masha yawng hte hpe, kabu gara shiga hkaw dan nna hkalup hkam na, sa hkam ya na matu she re ai. Ya gaw sasana galaw, sasana galaw nga tsun tsun rai nna she, shanhte mahtang i, htaw gumlau nat e she, Myen la wa she sasana sa galaw na shi member sa shatai la na ga. Nhtang hku le, ndai hpe jaw ngu grai tsun na. Mungkan de dat dat na, n kamsham ni hpe mahtang sasana galaw ga she ngu wa, dai wa na mahkrun, dai wa na tingrawng kaw e, sa shang law mat rai na re ai lam gaw, mai kaja lam ni? N rai sai. Nanhte na hpung pa shawoi daram ja hkra n tsun ga ai. Rai timung, dai ni gaw aten ladaw rai sai. sadi maja na nga ga. Mungkan kaw e mungga madat taw nga ni yawng hte ma sadi na matu re. Ya ndai gaw kalang ya kaji kajaw sha naw du ai. Ya htawm hpang de grau grau rai na e hkrit ai mauhpa lamik kumla jahkrung pyi i madun hkra rai na e du wa na ra ai. Shaloi aw, dai Yesu Hkristu nan rai sai na hkan nang na i, sadi maja nga ga. Mungga hku rai na, ane, ya nang kaw tsun nga ai, gade ram re ta nga nang kaw tsun ai gaw, yaw myat hti ai gaw, kaning rai nme law, matsu ai Hkristu hte rai timung, matsu ai myihtoi hte rai timung, lamik kumla hte, oh, gara hku rai, rai timung, paw pru nna, lata la sai ni hpe pyi shadam lu yang na, lata la sai ngu gaw kamsham sai ni hpe tsun nga, kamsham sai ni hpe shadam lu yang shadam na, shadam kau lu hkra lamik kumla hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Karai Kasang madun na yin dai. Yesu tsun ai ndai Karai Kasang madun na nga ai. Gumlau nat lamik kumla madun na da. Lamik kumla hpe ra sha ai ni, nawku hpung kaw e mungga sha n hkru nna e, lamik kumla hkan sha ai ni, gumlau nat a dachyik hpe sha hkrup na, ngu ri. Dan jaw nawku hpung masha ni, le gat waw gat rai na, le jawt waw jawt. Nawku hpung kaw na mungga n hkru sha nna, myen la wa sa jaw jang she hkru sha. Karai Kasang a ga gaw myen ga re i? Myen ga lu ga jang e sumsing mungdan du zawn zawn. Dai hku kam ai ni nan nga ai. Byin taw nga ai yaw ndai. Sadi maja na matu tsun ai re. Karai Kasang a ga gaw myen ga n re. Yesu Hkristu a ga pyi gaw hpa baw ga rai? Hebre ga she tsun ai. Tu Hebre nga sai yu e. Hebre ga re. Yesu ga gaw yu. Myen ga re i? Grau ni mayu na Hebre ga shakut ga nga yang gaw, loi mi dabawa naw chya ai. Yesu hte grau ni mayu na myen ga shakut ga nga gaw, chyu shut dan ai sai. Dai ni anhte kaw e byin taw nga ai, anhte amyu sha ni kaw byin taw nga ai, manghkang ndai hpe anhte sadi ga. Dai majaw dai ni gaw, ya aten mung tsawm ra galu mat sai. Dai majaw gaw, ndai mungga gaw, Yesu Hkristu shi nan tsun ai mungga re majaw, ngai gaw ginglen dan ai sha re, sadi maja na nga ga. Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe anhte hkam la ga. Dai rai nna, shanhte gaw yu mu, nam 4 hkan e shi rai nga ai, nga nna tsun ma timung, nanhte hkum pru hkum sa myit. Yesu gaw nanhte sa wa mu nga i? Yesu du taw law nga shaloi, sa yu mu nga i? N nga grau da. Hkum pru hkum sa mu ngu gaw, nawku hpung kaw na kaga de e hkum jawt hkawn mu ngu ga re. I chye na ma rai? Ya sha n hkru rai na, hkan sha rai na, jahtum e gaw hpa baw rai ta nga, grai mu nga law nga na sha, grau ngu baw baw sha rai na, dinghta mungkan ga gaw hpa baw rai ta? Asik hpe e, gung hpe sha hkrup rai na, si jawng mat ni sumpu, n rai i? Ndai gaw si na rai nga na sha gaw kadai n nga, rai timung, sha hkrup chye ai, ndai hpe sadi maja na matu. Hkum pru mu she nga, nanhte hkum sa pru myit, bai gawk kata hkan e shi rai nga ai, nga ma timung, hkum kam mi. Gawk kata kaw rawng taw nga lu, Yesu re shinggan de re gawk kata kaw rawng taw nga timung, kam mu da i? N mai kam ai da. Hpa majaw n mai kam ai rai? Kaning rai nme law nga ni Yesu shin da ai. Myi hprap gaw sinpraw maga de gala nna, sinna maga du hkra, htoi pru ai hte maren, dai Masha Kasha ngu Yesu hpe tsun ai. Yesu Hkristu, dai Masha Kasha a bai du ai gaw rai na ra ai. Dai majaw Yesu Hkristu du yu wa na hpe, nang n chye dat na hkum tsang, ngai n chye dat na hkum tsang, yawng hte chye chyalu rai na, hpa n shakut hkawm ra ai. Mungga hpe anhte shani shagu, laban shani shagu mungga tsun taw nga ai. hpung up wa tsun ai hpe n law madat jang, Chyum laika kaw na shani shana i mai hti rai, Karai Kasang a mungga kaw na hti la ga. Chyum laika kaw e, Yesu Hkristu gaw yubak hkum hte shangai wa nga lawm ai. Dai hpe pyi n chye ginhka ai kamsham ai ni gara hku ngu na rai. Dai madang kaw na anhte lawt ga. Ma kasha ni hpe san yang pyi chye na, daram madang re. Wenyi su hprang ai ngu gaw, n re de hprang mat wa ai, gumlau nat a wenyi de kazik sa dawk la ai bungli, kachyi pyi n galaw ga. Dai majaw gaw, dai ni anhte hkam la lu ai mungga gaw, myihtoi masu ni hpe, hpa baw da, koi gam mu, rau tsun u ga. Myihtoi masu ni hpe koi gam mu, kalang bai tsun ga. Myihtoi masu ni hpe koi gam mu. Yesu Hkristu a ga sha madat mu. Kai, Yesu Hkristu a ga sha madat mu. Mungga madat ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga u ga law. Amen.